Ya ku un'wana na un'wanyana loko a hanya laha misaveni a tiva leswaku ndzhaku ka rifo ku na ndhawu yin'wanyana lomu a yaka kona. Mara Bibele yi ri loko hi tswariwa hinkwenu, hikuva hi tswariwaka hansi ka xidyoho, loko munhu a nga tisoli aka Yesu Kreste, loko a fa a ya tiheleni. Entawa swi khataleki leswaku ka misava leyi u hanya ndhawini muni. Boti ya munhu mun'wanyani a ku ni khanga ni ya Portugal, a Rio de Janeiro, a hi problema, boti yo ve kona praya. Mara swi tivi kahle ku hi kala wena nambi nkarhi lowo hlamba lowu nga hundzukanga li le tiheleni. Boti yo hlaya siku rin'wani u ku ni yile Joni endhawini leyikulu ya ku xonga, mara swi tivi kahle ku boti yo li kona, mali u nga se na hundzuka, a hi kala wena li le tiheleni. Epurisu Bibele vulaka leswi nge a ku ri na mufuwi na xisiwana. A Bibele vula leswi nge a mufuwi loko a ri karhi a dla, a xisiwana Lazaru a xi nyika xi rhwalela matlhantlha siku rin'wana na rin'wana. Amen. Enta mufuwi a hanya, enta Bibele ku yi dyondza yi ta henhla i ni Lazaru loko a fa a tintsumi ti n'wi tlakulela a tshama xikwembu xa Abrahamu, a mufuwi na yena a fa. Langutani kahle leswaku loko ku fa vafuwi ku mahisiwa ku yini. A ku vitaniwanga vafundhisi va xayixayi, teve ku vitaniwa vajoni, hikuva a li munhu wa mukulu loyi se a file. Hi nkarhi wun'wanyani na xitarati xi pfaliwile leswaku timovha ti nga hundzi, hikuva ku fe munhu wa mukulu. A tinsimu lano a ti yimbeliwe xikala xa le henhla, va tlhela va dyondza na mesaji va ku paz a sua alma, descansa em paz. Amen. Mara Bibele yi ri loko wa hanya ka misava leyi u nga kombelanga descansa em paz, a swi khathaleki kumbe va tsale xilungu, a nga ni kumbe va tsale xinghezi, a nga ni va mahisa ku yini, mara descansa em paz a wu na ndlela ya ku va mukumba. Mara ka mufuwi a ku ta vanhu va le kule, a ku vitaniwi tihosi leswaku ti ta languta a mhaka ya mufuwi. Mara languta loko se hundza masiku ma nga ri mangaki, kona a nga tshama kona, kona va nga ta va descansa em paz, mara descansa a nga yi kumanga. Hi mhaka muni ke? Loko ha ri laha misaveni a nga yi lama nga descansa. Epurisu Hosi Yesu Kreste a nga talani ka mina, loko mi lava descansa em paz, talani ka mina n'wina mi nga karhala na n'wi mi tikeriwaka, hi kona mi nga ta kuma a descansa em paz. Boti ya va nga tsalanga hi mesaji a hi problema, mara loko u le ka mina swi tivi kahle leswaku descansa em paz u ta yi kuma. Se loko masiku ma hundza, a mufuwi a ya wela ndhawini yin'wanyana, a ya wela ndhawini ya ndzilo. Twa leswaku se a sungula ku va rila. Loko a languta Lazaru loyi a rhwalela matlhantlha, se a sungula ku va rila, a ri tatana Abrahamu, ni kombela Lazaru a peta xitiwani leswaku a ta ni tsakamisa ririmi, hikuva la ni nga kona se ni le ku tshweni. Ehleketani munhu loyi a famba mapurasi hinkwawo, a cinca vavasati siku na siku, a nga va khomba na lava le dorobeni, mara loko se a file a kumeka ri ndzilweni. Languta mufuwi loyi nkarhi wun'wanyani ni mati a nga tlakula loko a ta eka maputsu, a la ni mabuzi, teka ta nagwa minerali, mara loko se a file a lava ku tsakamisa xitiwani. Swi endleka yini ke? Swi komba ku mali ya hina, swi komba ku xiyimo xa hina, swi komba ku tidyondzo ta hina, swi komba ku khongela hina. Loko hi nga lavi Yesu Kreste, siku rin'wanyani hi ta rila endhawini hinkwayo. Amen. Epurisu munhu loyi a ri mufuwi a phuza agwa minerali, endlwini ka yena a ku na mpopi hinkwayo laha swi lava, mara loko se a file a nga ha lavi ntapa mati, loko a file a nga ha lavi nsumu, loko a file a nga ha lavi a refresco, loko a file a nga ha lavi whisky, loko a file a nga ha lavi buku ya televhizamu. Ku na nchumu se a xi lavaka, a lava mati. Na lava ku ri ta fika nkarhi wa ku hetelela mati, a hi nga ta lava kopo. A ndhawu leyi kopo yi nyingi, ndhawu leyo a ndhawu leyi ntapa yi nyingi, paro yi kuma swi tsandza loko paro thoneketiwa, a wu kona nkarhi wo thoneketiwa. Hi mhaka muni ke? Loko Abraham a hlamusela a ri ku na riwa, ku na diferensa, ku na xikhelela phakati lexi nga endlaka leswaku nambu wo ma lava mati a ku na ndlela ya ku wa ma kuma. Namuntlha ya la Xikwembu ku ri teki phuzanyana, nyamuntlha ya la Xikwembu ku ri teki cinca vavanuna, namuntlha ya la Xikwembu ku ri teki cinca vavasati, namuntlha ya la Xikwembu ku ri teki hanya ku phahleni, namuntlha ya la Xikwembu ku ri teki endla leswiya. Mara swi tivi makwerhu wa mina, li kona siku a wu nga ha ta navela a ku vo tipenda swin'wana bonyezela, hikuva ni xibuka xi kona. Amen. Amen. Na xibuka xi kona ndhawini leyi, na televhizha wa li kona. Amen. A ku na ku tipenda, ku na nchumu. A mhaka ku rila hi mhaka leyi vamakwerhu, Yesu Kreste a ngo vanhu. Teki va tisola, mi nga nyimeleli ku va loko mi fa mi ta tlhavukeriwa mavhela, mi nga nyimeleli ku va loko mi fa va ta mi dyondzela mesaje, hikuva mesaje ya Descanse em Paz a ha ha ri kona. Mi nga nyimeleli ku va loko mi fa mi nga swirho kerekeni, mi ta tlakuliwa mi ya tlhandlekiwa xiluvelweni. Va sungula va va yimbelela ingi hi tintsumi, va ku mi amukeli. A yi kona ndlela leyo. Hi mhaka muni ke Yesu Kreste a lava ku na wa laha misaveni u famba ka yena xiviri xa yena? Epurusi, u nga nyimeli ku bixopo ta ku teka mavoko yisa ku heleketa, u nga nyimeli ku mfundhisi a ta ku teka ku heleketa. Swi lava wena endhawini leyi vona mfulo a rilaka hi nkarhi n'wana na va a na mathelevhizão, loko a twa stress a li pala deketa. Ma lexi mu rilisaka eki ni televhizão a li koho, lexi mu rilisaka a ku na flori ndhawini liya, lexi mu rilisaka a ku na ku rilaka xinyenyani ndhawini liya, lexi mu rilisaka eki nkarhi hinkwawo o twa ku tshwa. Entangu ku na ndhawu ndzhawu ka lifo laha yi nga ta ya koho, mara swi lava ku va un'wana na un'wanyana na wa ha ri laha misaveni a va tshika leswi n'wi hetelaka nkama, a va tshika vutomi la yena la nyama, a va tshika swidyoho, a va tshika unghwavani, a va tshika ku loya, a va tshika mahlevo, a tshika ku tigwirisa hi mhaka nga tshuka, a tshika ku wa tigwirisa hi mhaka na mali, a swi wa tigwirisa hikuva na xiyimo xa le kerekeni. Mara lowu nga hundzukanga, swi tivi kahle ku siku rin'wanyani a wu nga ha ta rilela byala, a wu nga ha ta rilela sumu, a wu nga ha ta rilela fole, a wu nga ha ta rila ku siku rin'wana u tipendile, u to rila ku thoneketiwa mali. I ya ka na chance sweswi, ya na chance wa ku un'wana na un'wanyana a va tshika swa misava swi n'wi karhataka, mara ka Yesu Kreste poti ya u hlaya u ku loko ni huma ni tipendile a WhatsApp mi yo tala hi siku, swi kahle, mara u ta fika ndhawu liya ni WhatsApp ya ha li koho, poti yo hlaya u ku loko ni huma a va movha va chayisana va lava ku ni pakela, a hi problema. Mara loko se u tiheleni a wu nga ha ta vilela boleya, u to vilela ku thoneketiwa mati. Hi mhaka ya munhu ke? Vamakositeni kahle ku mati ma chelaka sirheli a ma fiki lomu nga kona. Va tiva mi swi tiva kahle leswi hi nkarhi wun'wani ku va nga li mfuwi bodi ya siku na siku a ku rhumeliwa vatirhi va chela mati simitela, mara twana kahle, bodi ya va chele xigubugubu, bodi ya va chele xivhintani, bodi ya va cincana siku ni siku, mara ma nga fiki. Hi mhaka muni ke? Hikuva laha nga kona a wu na direct ya ku va u fikela wena. Hinkwaswo mi nga swi endlaka para vafi a swi fika vafi. Hi mhaka mi navelela mati na ku sonto tlawa swa mati ya sirheli ku ya nyika va entawa mati ya wena makona ma fikisa a tiheleni, a byala wena li fiki tiheleni, a mavhela wena ma fiki tiheleni. Hi mhaka leyi loko vanhu va le tiheleni va ri na mati na ku va maxaka siku na siku ma teka mati ma chela sirheni, hi nkarhi wun'wani ku va ganyile bodi ya va veka hi tanki leswaku ma tirha ku thoneketa, mara ma nga fiki tiheleni. Ma vona ku hinkwaswo swi endlaka hina paletrapata la Xikwembu a swi hi fikisi ndhawu. Lexi lavekaka i ku va munhu loko a hanyela misaveni a tiva leswaku maqhinga ya yena, a tiva swiendlo swa yena hinkwaswo a swi pfuni nchumu. A mhaka i ku va teka a hika la yena a nyikela ka Xikwembu. Amen. To un'wana na un'wana wa hina wa vitaniwa ku va ka Xikwembu, a yi para ya kereke. Ni vula kahle ni ku va vita bixopo wa le Joni, hikuva le ya kereke yikulu hi nkarhi wun'wana a le tesoreri, hi nkarhi wun'wana a superintendent. Ma loko se ku fika nkarhi luya a xi languti ku superintendent, a wu languti ku bixopo, xi lava ku languta leswaku vutomi la wena a ri hanyisa ku yini. Ku ri bodi yo ri bixopo cinca vavasati, bodi yo ri bixopo u hanye masope, u ri bixopo u hanye timisa, u ri bixopo wa loya, u ri mama ni mfundhisi wa loya. E loko fika ndhawini liya a ku langutiwi switulu. Bodi ya loko fika nga fexiteni languta switulu, mama ni mfundhisi a nga tshami hansi, va ta yi teka njhani? Papa mfundhisi a nga tshami hansi, va ta yi teka njhani? Ma loko ya fika mahlweni ka Xikwembu a hosi ya le henhla a xi languti lero tshamise ku yini, xi lavula leswaku a hikala wena li ponisiwe ku va li ponisiwanga. Epurisa mi a nhlika lo tinyaka un'wana na un'wana tikamba leswaku xana loko ni ta fika endhawini liya, loko vutomi la mi li famba, ni ta wela kwini? Ni ta fana mfuwi kumbe ni ta fana Lazaru loyi loko a laha misaveni a tshwiteriwe hi swilondza, loko a laha misaveni a vilekisiwa, loko mufuwi a endza a na direta ku va tshama Lazaru a nga dli swakudya ku nyimela ku va mfuwi a vuya, ma loko a vuya mfuwi a li karhi a dla matlhantlha. Amen. Entawuni loyi a nga hi susaka tiheleni hi ya mfun'wini wa matilo. A hi mina ni nga nyima la, na hi kereke ni nga ka yona, na hi kereke ka yona, mara Yesu Kreste va va xihambanini. Epurisi Bibele i ngo hayekiwile para swidyoho swa mina ni swidyoho swa wena, swa ku loko hi pfumela ivi hi nyiketa wosi, hi nyiketa unghwavani, hi nyiketa udakwa, hi nyiketa chaka hinkwalo eka yena, hi ta fana Lazaru siku rin'wanyani. A tihosi ta hi kombela mati. Amen. Mara hi swo hi lavaka swona hi lava ku hanya tikwalikeri manene hi tlaku hi ya tilweni. Ku ya tilweni kanjhani na vutomi lava ri nga se na cinciwa hi mhaka mundzuku ya kerekeni na ku veni madlambu ya wansati van'wanyana nyamuntlha ya kerekeni na ku ve mundzuku na non'wanyana u ta nghena tilo mundwani ya byaleni swi nga teka ri karhi swi ta ma yisa kwihi hi mhaka ku bishop va ku tsakamisile va nyeka ri tawo a swi ngheni leswo swi nghena ku pfumela. Amen. Ta hosa matimba hi pfuneni. Amen. Ta tlhela sendra ka vamakwerhu. Rito Xikwembu, pfumela, pfumela, pfumela. Rito Xikwembu, pfumela, pfumela. Haleluya. Tani a hi nga ta teka nkarhi wa ku leha, hi rhandza ku va hi khensa Xikwembu leswi makwerhu a nga hi pfuna hi swona. Nkateko lava va khomaka rito ra Xikwembu, hikusa hi lona li nga ta endla ku va va hlayiseka henhla ka swilo hinkwaswo. Haleluya. Bibele yi pfuna yini ku va munhu a fuwa misava hinkwayo kambe a lahlekeriwa hi kala yena? Van'wana va swi kondza swa xitori loko Nowa a huwelela ku va hundzukani, hikuva Xikwembu xi vavisekile hikwalaho ka swidyoho hinkwaswo endliwaka misaveni, leswaku hinkwavo lava hundzuka va ta nghena ngalaveni. Vanhu vo wa hi le ndzhaku ku hleka loko va sungula ku vona mpfula yi na, va ku leswi nga kala lembe hi ta byala ngopfu, hi ta pfuna ngopfu mavele, marhanga. A va nga swi tivi swa ku hela ka vutomi bya vona. Haleluya. Swa vukhongeri vanhu vo li vula ntsena hi milomo, kambe a va ri hanyi. Swa Bibele leyi, ku nga va mufundhisi, ku nga va njhani, mi nga xumayela swa ku yini, u kuma van'wana va le ku xumayela va suka va byala ku Bibele leyi u nga tshuki u phuza gwala ku sa wa yila lwa phuzaka byala mahlweni ya Xikwembu. Haleluya. A Hosi a hi pfune na ku va hi katekisa Xikwembu hi vamakwerhu lava yimelaka na ku va va twa message leyi, ku va a Xikwembu xi kota ku va xi hi pfuna henhla ka swilo hinkwaswo. Bibele leyi a munhu a nge hanyi hi swa ntsena, kambe a ta hanya hi marito hinkwawo ma humaka ni n'wini wa Xikwembu. Haleluya. Hikwalaho vanhu va sungula ku tsundzuka Xikwembu loko sala ka mavabyi na ka swilo hinkwaswo. Bibele yi tsundzuka Hosi Xikwembu loko masiku ya wena ku hanya ma ri kona, hikusa ma ta masiku lawa u nga ta vilaka, ma ta masiku lawa u nga ta rila u tlhela u kolola, a ka ha ri na nchumu lexi nga kotaka ku pfuna. So Hosi ya ntamu a yi swi koti ku va hi pfuna ku va hi seketela henhla ka swilo hinkwaswo. Haleluya. Kutani hi nge se tlherisa rito eka Makwerhu Stroy ku va hi yisa hinkwaswo, hi ta siya nkarhi wa ku va vamakwerhu va hi nyika mapulani ku kota ku va hi hoxeta leswi hi nga ta va na swona. Xikwembu xa ntamu.